Nihayet yüz yüze tanıştık. Benim karımın da sizin gibiydi Cilde. İpek gibi. Dokunurdum. Severdim. Buraya iş konuşmaya geldik. Hatıraları değil. Alışveriş merkezinden sonra neden durdun? Bazı küçük sinekler var. Beni meşgul ediyorlar. Bunlar için sinek ilaçları var. Bunlar at sineği. Öyle hemen ölmüyorlar. Elbap'ı tamamen ele geçirdiler. Hesapta yoktu. Planlar değişiyor. İlerlemeye devam edebilirler. 2 uçak gönderin, vursunlar. Nasılsa yanlışlıkla oldu dersiniz. Üstüne bir de pardon patlatırsınız. Olur biter. Bugüne kadar görülmemiş büyüklükte bir şey yapman lazım. Bu sefer mesajı almalılar. Ne kadar büyük. Çok büyük. Sen seç. İster kimyasal, isterse tonlarca patlayıcı. Yöntemi, mekanı sen belirle. Bundan önceki mesajları almadılar. Ya da almak istemediler. Bu sefer alacaklar. Başka yolu yok. Eğer başarırsan bu yarayı asla kapatamazlar. Güzel. Nihayet dişime göre bir şey buldum. Eninde sonunda baptan çekilecekler. O zaman oralar boş kalacak. Boş kalmayacak. Bana kalacak. Bu kadar zeki olman çok hoşuma gidiyor. Gerekli her şeyi biz sağlayacağız. Sen bu işi hallet, gerisi kolay. Güzel. Öyleyse anlaştık. Her şey yolunda mı? Yolunda. Daha güzel olamazdı. Gazeteci kıza ulaştınız mı? Evet. Güzel. Çok güzel. Evet, izliyorum ama bir tuhaflık var. Sanki görüntü atlıyor gibi. Görüntüleri bize gönderebilir misin, inceleyelim? Tamam, gönderirim ama dikkatli ol. Emin olmadan yayınlama sakın. Bana güvenmiyor musun? Elbette güveniyorum. Aslında bir dakika, ben bunun gerçek olup olmadığını öğrenebilirim. Tamam. Sen bana görüntüleri gönder. Araştırmaya devam et. Anlaştık. Bahar, ne oldu sana? O da bizimleydi saldırı olan düğünde. Ama merak etme iyi. Ay hay Allah ya. Ya ben de orada tam ne olduğunu öğrenmeye çalışıyorum. Anlattık ya. Anlamıyor musun? Ben gazeteciyim, öyle her şeye inanmam. Ayrıca bu arada senin o arkadaşının telefon numarası lazım bana ya. Verebilir misin? Hayır. Neden? Hoşlanmıyorum senden. Lütfen. Ya versene ya. Niye inat ediyorsun? Cep telefonu olmaz ama. Tamam, fark etmez. Yaz. Tam söyle. Abi. Eyvallah. Abi, ne okuyorsun? Kitap. Emin Bey. Silahlara veda. Lan böyle kitap adı mı olur ya? Neyini beğenmedin? Adını beğenmedi galiba. İşte ben bu yüzden kitap okumuyorum. Adamın aklını karıştırıyor aga.
Bir keresinde bir adam tanımıştım. Çok kitap okuyan. Adam kendini astı ya lan. O yüzden ben asla okumam. Temiz. Oğlum, hiç kitap okumuyorsan Allah'ın kitabını oku. Al sana cevap. Onu okuyoruz elhamdülillah. Ne hoş. Uzman çavuş Feyzullah. Komutanım, Fethi Üst Çavuş'uma bir telefon var. Fethi abi sana. Üst çavuş Fethi. Arayan kim? Eylem Mersiye diye biri komutanım. Eylem Mersiye mi? Evet komutanım. Tamam, irtibatlayın. Selam, Eylem ben. Oldu, iyi geceler. Dur da kapama ya. Ne istiyorsun? Konuşmamız lazım. Düğünde olanlar hakkında. Konuşacak bir şey yok. Şerefsizin biri masumları öldürmüş. Vallahi ben bazı görüntüler izledim. Durum pek öyle değil gibi. Nasıl yani? Ne görüntüsü? Düğünden işte. Haberleri izle. Resmi açıklama yapıldı. Her şey söylendi zaten. Ben konuşamam. Ayrıca sen buranın telefonuna nereden ulaştın ya? Yavuz'dan aldım. Hadi iyi geceler, hadi, hadi. Hayırdır? Ya bir gazeteci kız dadandı. Değişik de bir tip. Eylem Mersiye. Marsilya doğumluymuş. Gazeteci evet. Baba Fransız, annesi Türk. Abi güzel de kızmış. Vay vay vay. Kara kara gözler. Ulan bizim avcıya bak. Uçu kanadından vurmuş vallahi. Hadi ya. Bakayım. Bakalım. Oo güzel. Allah sahibine bağışlasın. Ver şunu ya. Yok ya, o kadar da değil. Burada iyi çıkmış. Havalı da bir şeye benziyor ama. Oğlum gebertirim seni ha. Sen komutanla dalga geçmeye utanmıyor musun lan? Ne dalgası abi ya? Mis gibi kız işte. Sen telefondan kıza mı yürüyorsun lan? Aşık olsun abi. Ben komutanımın sevgilisine yürüyecek adam mıyım? Lan ne sevgilisi, delirtme beni, Allah Allah! Ya bu da bizde kafa buluyor ha. Yakışır yakışır. Hafız baba da size bir nikah çakar. 2 de şahit. Oh! Ben karışmam o işlere. 2 de çocuk. Biri erkek, biri kız. Yakışır komutanıma be. Erkeğin adında Mücahit koyarız yalan. Yuh artık ya, yuh vallahi yuh ya. Yemin ediyorum korkulur sizden ya. Oha ya. Hayırlısı. Lan amma sinirlendi. Mücahit dedim diye mi acaba? Burada mı kalacaksın? Evet. Peki anladım, inatçısın. Hiçbir şey söylemiyorum. Bana müsaade. Hayatımı kurtardığın için teşekkür ederim. Bu konuda ödeşmezsek sevinirim. İnşallah. İyi geceler. Sana da. Emin misiniz öyle olduğuna? Evet. Doktoru söyledi kızımın. O askerin adını bilmiyorum. Kızımı o vurmuş. Allah Allah. Lütfen gereğini yapın. Tamam, merak etmeyin. Ben ilgileniyorum. Teşekkür ederim.
Dayıoğlu ne yapıyorsun? İyi. Yusuf bu evde. Onu bekliyorum. Nasıl lan bu evde? Daha demin yanımdan geçti elini kolunu sallaya sallaya. Yok oğlum, imkanı yok. Girdi, bir daha da çıkmadı evden. Oğlum gözlerimle gördüm diyorum sana. Yürü lan hadi. Allah Allah. Beyler kalk. Acil durum kodu geldi. Kalk. Hadi oğlum kalk hadi. Operasyon mu var? Lan bu ne hal, sen böyle mi uyuyorsun? Sen böyle uyumuyor musun? Postalları çıkarsaydın bari be. Aga ben postalları çıkarınca kendimi çıplak gibi hissediyorum ya. Abi yuh ya. Oha. Hadi ben sizi dışarıda bekliyorum hadi. Lan adam rüyasında bile çatışacak ya. Hadi kalk hazırlan hadi. Alsak mı lan bu çocuğu? Dur. Kafamıza göre iş yapmayalım. Barut 1, barut 2. Temiz. Temiz. Nereye gitti lan bu çocuk? Ne bileyim lan. Ateş! Dikkat et! Dikkat! Yasin! Yasin aç gözünü kardeşim. Aç gözünü kardeşim Yasin. Aç. Temiz. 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 Temiz.
Ben gidiyorum kardeş. Sık lan dişini. 2 kurşun yedin diye ölmek var mı? Sık dişini. Dur bir dinle. Hadi. Hani sen ipek çalmıştın. Müdürden ceza yemiştin ya. 3 gün aç yatmıştım. Onu ben çalmıştım kardeşim. Hakkını helal et. Helal olsun kardeşim. Helal olsun. Oğlum nasıl vurulmak lan? Kan falan yok. Dön bakayım arkanı. Yelek mi lan bu? Kızdı mı lan? Lan oğlum böyle şaka yapılır mı lan? Korktun mu lan? Korktun mu lan gerçekten? Bakayım ay korkmuş ben sana. Ben de zannettim ki gerçekten benim için atladı kurşunların önüne. Oğlum salak salak konuşma lan. Sanki yelek olmasa atlamayacak mıydım? Ha? Oğlum sen tımarhaneliksin. Seni tımarhaneye yatıracağım. Sen tımarhaneliksin. Sensiz gitmem. Oğlum bir el atla. Bak adamlar zaten takip ettiğimizi öğrendiler. Ondan sonra gerçekten kurşunlarlar. Seni hastaneye yatıracağım ben yok. Hedef etkisiz hale getirildi. Temiz. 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 Başardınız. Beş dakika 12 saniye. Tebrikler. Rehavet. En büyük düşmanımız. Göz kırpma süresi kadar bile gaflete düşmeye hakkınız yok sizin. Al işte bütün tim gitti. Karşınızdakiler hain. Alçak. Acımasız. Kahpe. Tilki kadar kurnaz. Siz daha kurnaz olacaksınız. Daha dikkatli olacaksınız. Bak oğluma çakı gibi asker oldu vallahi. Maşallah. Keyfi yerinde gibi. He yerinde. Her gün arıyor maşallah. Keyfi çok yerinde. Aman aman. Allah'tan doğuya falan gitmedi. Kız Allah korusun. Ben uyku uyuyamam gece. Şimdi bile yüreğim pırpır atıyor. Ben şunu bir arayayım be. Ha sesini duy. Dur bir dur. Bak bir şey göstereceğim sana. Bizim Necla'nın kızı. Feyzullah'a göre değil mi ne dersin? Vallahi çok güzel kız.
Hah. Bakalım dediğin kadar güzel mi Aşık? Komutanım biraz tadımlık oldu ama artık. Lan oğlum bu ancak bana yeter. Uzatın bakalım ekmeği hadi. Oğlum yavaş yavaş. Acıkmışım. Gençlere yer açın. Kardeşim, bal kaymak aramızda en çok sana lazım olur. Allah'a şükür bizim ihtiyacımız yok. Gençlere verelim. Hafız nerede? Dışarıda telefondaydı. Ben bakayım şuna. Size afiyet olsun. Sağ olun. Sağ olun. Ya bak boğulacaksın ya, boğulacaksın. Tamam ya. Anacığım, ne haber? Nasılsın kızım? İyi annem sen? İyiyim ben de. Neriman teyzem burada oturuyoruz. Çok güzel selam söyle. Feyzo, bu Neriman teyzen sana birini bulmuş. Nasıl birini bulmuş? Vallahi çok güzel kız Feyzo'm. Antalya'da okuyormuş. Hafta sonu gelsin bir tanışın. Bu hafta sonu mu? He. Anne, önümüzdeki ay denetleme var ya. Sabahlara kadar hazırlık yapıyoruz. Denetlemeyi atlatalım, ben sana haber ederim tamam mı? İyi madem, ne diyeyim? Anne. Nasıl? Güzel mi kız? Vallahi bebek gibi Feyzo. Deme ya. Dur bir şekil yaparız o zaman, bakarız. Sen gönder bana fotoğrafını. He, tamam. Haydi Feyzo, çok dikkat et kendine oğlum. Hadi kapatıyorum. Feyzo. Ne iş? Yok komutanım, annemle konuştum işte. Hayatta sana güzel be Feyzo. Gene yattığın yerden kaptın manitayı. Şş. Ah. Eşim. Fatma'm telefonları açmıyor komutanım. Arıyorum, cevap vermiyor. Zor günler atlatıyor kadın Hafız. Tek başına kadın çocuğunu kaybetti. Haklısınız komutanım. Ne yapalım? Sabredeceğiz. Sen gel beni dinle. Bir iki hafta izin al. Git karının yanında ol. Ben istemiyorum komutanım. İstiyorum ama... Hatta bak ne diyeceğim. En güzeli onu da al gel. Bak Erdem Yarbay'ıma. Aldı karısını kızını yerleştirdi otele. Fatma da gelsin olmuyor mu? Olur mu ki? Olur tabii, niye olmasın? Güler abla da var, Bahar da burada. Arkadaş olurlar belki. Allah razı olsun komutanım. Vallahi iyi düşündün. İnşallah razı olur. Olur olur. Günaydın. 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 Buyurun birlikte oturalım. Tanıştırayım Eylem. Merhaba, ben Nazlı. Eylem. Güler. Olur. Tamam. Bu sabah yabancı haber ajansının tamamen kurgulanmış görüntüleri kullanarak gerçek dışı yaptığı haber
herkese şok etkisi yarattı sayın seyirciler. Yapılan haberde silahlı kuvvetlerin Karabayır'da bir eve saldırdığı ve bu saldırı sonucu birçok kişinin hayatını kaybettiği iddia edilirken Mehmetçi'ye iftira atılıyor. Yabancı ajans muhabiri Eylem Mersiye'nin yaptığı bu haberle ilgili olarak resmi makamlar henüz bir açıklama yapmadı. Bilindiği gibi dün yapılan hain saldırıda birçok kişi hayatını kaybetti, onlarcası da yaralandı. Haberi geçen ajans muhabiri Eylem Mersiye'nin ise bu haberi neden yaptığı ile ilgili henüz bir bilgi yok. Lan bu o gazeteci kız işte. Bir dakika ya. Sen nereden tanıyorsun bunu? Oğlum bu kız örgütle görüşüyor. Ne? Oğlum kız örgütle görüşüyor diyorum sana. Lan böyle şey olur mu ya? Alenen iftira bu. Sahtekarlar. Amına kodumun ibneler. Anca masa başı oyunları. Kabahat bizde beyler. Gidip düzlemiyoruz bunları. Niye değiştiriyorsun ya? Fransız kanalını bulacağım. Ne oluyor ya? Maç mı var? Gelin komutanım gelin. Gelin de rezaleti görün. Ne yazıyor altta? Türk askeri katliam yaptı. Yavuz Üsteğmen, Erdem Yarbayım sizi ve Zafer Üsteğmen'i çağırıyor. Ben soracağım o kıza. Bir de aradı beni. Nasıl yaparsın böyle bir haberi ya? Yazıklar olsun. Bakın bir yanlış anlaşılma var. Bu haberi ben yapmadım. Sen orada mıydın? Evet oradaydım ama ben yapmadım. Yapmışsın işte. Benim orada az kalsın annem babam ölüyordu be. Bana bak, ben oradaydım. Ne olup bittiğini gördüm. 20 yıldır asker eşiyim. Bu ülkenin insanları için kaç tanesi canını verdi? Kaç tane arkadaşım dul kaldı biliyor musun? Çoğunun çocukları babalarının resimlerinden tanıyor. Bakın bir yanlış anlaşılma. Bu insanlar hayatlarından, eşlerinden, çocuklarından vazgeçip ömürlerini adıyorlar. Sonra gazetecinin biri bilip bilmeden iftira atıyor. Hiç mi vicdanı sızlamadı? Benim babam oraya düğüne davetliydi. Sırf gönülleri olsun diye. Sırf kendilerini yalnız hissetmesinler diye. Ya ben yapmadım diyorum. Güler Hanım, sakin olun. Belki bir yanlış anlaşılma var. Bir yanlış anlaşılma falan yok. Yazıklar olsun sana. Et voilà pour une dernière nouvelle, le militaire turc a fait un massacre. Des images de massacre que Eylem Mersiye nous a envoyées nous montrent que ces actes avaient fait de dizaines de civils. Kız haberi girmiş. Sözünü tutmuş. Şimdi de biz sözümüzü tutalım. Bir buluşma ayarlayalım. İlgilen. Tamam. Hemen irtibata geçiyorum. Komutanımla görüştüm. O da Ankara ile temas halinde. Bir basın açıklaması yapılacak. Komutanım bunu neden yapıyorlar? Bu psikolojik bir savaş Yavuz. Doğrusal olmayan bir savaş. Yani bunu hep yapıyorlar. Onlar da yalan olduğunun farkında zaten. Bizi katil gösteriyorlar ama. Biz katil miyiz? Değiliz Allah'a şükür. Moralinizi bozmayın. Biz işimize odaklanalım. Bu Yusuf'u almanın vakti geldi. Nerede olduğunu biliyor muyuz? Evet. Ama Yasin ve Karabatan dediğine göre ev çok sıkı korunuyor. Hatta dün silahlı çatışmaya girmişler. Biliyorum. Bu işin arkasında Çolak'ın olduğuna eminim komutanım. Bir tokat çakmanın vakti geldi. Geçiyor bile. Hadi hazırlanıp çıkın. O çocuğu istiyorum. Emredersiniz komutanım.
Comment est-ce que tu as dû me faire ça? Je te dis d'être absolument sûr avant de le passer, non? Pourquoi est-ce que tu l'as vu alors? Merde! Allah'ım ya! Anne, sen daha gitmedin mi? Gitmedim. Dün gece ufak bir işim vardı. Ne işi? O adamı savcıya şikayet ettim. Ne yaptın, ne yaptın? O çeldi senin aklını biliyorum. Sen onun peşinden geldin buraya. Anne nasıl yaparsın sen bunu ya? O adam benim hayatımı kurtardı, hayatımı. Seni vurarak mı kurtardı kızım? Sen niye karışıyorsun ki? Kime şikayet ettin? Savcıya. Hemen gidip şikayetini geri alıyorsun. Almıyorum. Eğer sen benimle dönmeye söz verirsen o zaman hemen gidip alırım. Yusuf şu an içeride. Ama etrafında silahlı adamlar var. Emin misin içeride olduğunu? Evet, kesinlikle içeride. Ne yapacağını biliyorsun. Biliyorum. Elimizdeki tüm bilgi bu. Allah yardımcınız olsun. Eyvallah. Daha dün gecenin hesabını vereceksin bana. Siz şu işi bir halledin de orası kolay. Teslim olun! Etrafınız sarıldı! Hiçbirinize bir şey olmayacak! Temiz! Temiz! Komutanım bir dakika. Tuzaklamışlar. Hadi acele et. Tünelden kaçmışlar. Kısa sürecek. Gerizekalı lan. Gel. Selam aşkım. Hastiktir. Askerler etrafımızı sarmışlar. Anasını sikim öyle işin. O Yusuf sana görünmeden nasıl çıktı o evden? O evden çıkmadı ki. Başka evden çıktı.
tünel vardı. Aynen öyle. Evin altında tünel var. Biz eve gireceğiz. Geldiğimizi biliyor olacaklar. Tünelden kaçacaklar. Geveze sen adamları orada karşılayacaksın. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı komutanım. Ne olursa olsun Yusuf'u canlı ele geçirmemiz lazım. Adalete teslim olun. Olmayın. Delikanlı gibi çıkıp çatışın lan. Hacı sen mi sus ya? Teslim olmayacağız. Tamam komutanım. Akrep 2, Akrep 1. Akrep 1, Akrep 2. Tünele giriyoruz. İçerideler, çatışacaklar. Çocuğu sağlayalım. Anlaşıldı. Başla. Yusuf'u da alın. Benden kaçın. Hadi. Geliyorlar, aşağıdalar. Sarı ile ekibim burada. Etrafımızı sardılar. Yusuf'un evine basmışlar. Yusuf ya ölür ya öldür. Sakın teslim olmayın, duydun mu? Gerekirse sıkacaksın kafana. Ne yapacağız? Ya Yusuf alırlarsa? Almayacaklar. Duydun mu? Almayacaklar!